ta sigi-nu, sen más dilonga, sima nhos kaba di odja atuason di Beto Dias, dja sta li ku nos pa ben fala-nu un poku di modi ki foi se show nes Festival di Areia Grandi 2023. Beto, bon dia. Bon dia. Fala-nu un poku di modi ki foi bu atuason nes festival. Bon, pa mi foi foi un momentu tanbe, mas un momentu txeu emosionanti pamodi dipôs di monti anu ta subi palku na tudu ilhas di Kabu Verdi, dipôs li na Santiagu inda li na xa-m fla li na Santa Cruz e ten un signifikadu spesial pa mi. Yeah. I Beto, dipôs di monti ténpu paradu, dja bu fla ma foi Muito bom, caloroso recebi público e e kal ki é planos pa futuro? Bom, planos é primeru música sempre n'kontinua ta fazi música ma n'ka n'ka mutu fika ta grava txeu pamodi ma kela foi opson propi di meu pa toma tempu pa ya pa dexa kuzas tambe pamodi dipôs di monti anu sa intende nton bu ta kre sempre fazi kuzas pa pa sta tudu dretu nton toma tempu pa n'ba ta skrebe uns música ki N tene dja. Ideia pa pa grava tanbe brevimenti pa pa ba ta mostra tanbe pa ta pa ba ta dexa Tom Beto será um tempo na música né mas Beto nu kria perguntaba mas um kuza nu sabe ma nos tempo é muito curto infelizmente kal ki é mensagem ki tem pa dexa pa tudo fãs ki sta ansioso pa spera Beto di volta? Pa tudo fãs N ta N ta agradece-s bastante sima N fla pa tudo kes anu ki es ten sempri ta apoiam ta dan apoio pa es continua ta ta spera pa es continua ta dan sempri ke es dan e tanbe mi tanbe N sta ben das tanbe alguns Ta ben Beto muito obrigada. Pessoal sima nhos odja nos tempo foi muito curto li ku Beto infelizmente e gosi dja nu sa ta entra pa ben sisti Lady Indira ku musica Ribon di Cal nhos acompanha. Alright.